Díomh a chuirde agus fáilte isteach chuig an ócáid starúil seo. Is Micheál Ciara Ní É agus aniu táimid ag seoladh the Concise English-Irish Dictionary. Tásúlagam gur bhain sibh sult as an íseán sin a chuir tús splódrach le ócáid an lé aniu mar chud de Oireachtas na Gaeilge fiche. Baimid ag créile bio ónar dithe hain fud na tíre agus ba an físeán bio leathanach Facebook an Irish agus Oireachtas na Gaeilge agus bhfuilm fáilte a chur roimh gach duine atá linn YouTube freisin. I gceann tamil seoltaí hUachtarán na hÉireann Micheál D ó hUigínn an leabhar tábhachtach seo go hoifigiúil agus níos déanaí ba deise gom cúpla ceist a chur phríomhfheidhmeannach an foclóire póric ó mianán. A chuir dús le roi mé le coppla duine a raibh ról lornach acu sa tionscail seo. Bio an líne tá Pól ó Ghailgeoir, Cathaoirleach Mhórd Iris na Gaeilge, Seán ó Quinn, phríomhfheidhmeannach Iris na Gaeilge, I Del ní Chorán, Leas-Phríomhfheidhmeannach Iris na Gaeilge agus póric ó mianán, phríomhfheidhmeannach an leabhar. Tá sóid mé leatsa a fóil mar na miste leat. Well, here gur maigad bar a soldaid body ó forras na Gaeilge bí an álach níag na hasan rí nuair a chanig bord na Gaeilge an gúm agus an coiste termíochta le chéile faoin aim forras na Gaeilge agus chuú curúmreacht túil ar an oras le cuasaí foclóireachta agus cuasaí termíochta. Agus beag ná leichta a chosaí an forras a bhfuil an churúm seo foclóir úr Béarla-Gaeilge chuir an wadagú. Bí hall a grúagain a gobar ar dús baie agus sin capú críoran an críoran nó an stúchar a bhfuil cuarum na foclóireachta ar Jo Lowry a bhí bar agur th sinse a fásta agus capú Pedric a mianain mór fríú agur agus déir aniu go bhfuil Fedric Princess a mianain a caiúrint blian tain fír a bhrádúil as an sihir agus as an nobarta deanta ag an noran seo. Has Princess a mianain ar feidh blianta fada do cheart a Gaeilgearí, ceartas sa cuairteannaí, sa scailtathe an oglas, agus bheith sé fír a bhrádúil aniu ghfuil an stithiú se churma ag bhhaachbar fríú agur agus ag níl sa garrá sin mór gine a heagarí eile. Cóhairte has fásta leis na heagarí sinseathe ar an achlár si sin mar a luime Jo Lowry agus chomáile sin seo sa mórachó agus chomáile sin banisteoirí an tionscadail ar dús ba a Cathal Convery agus níos muile carba brachna. A de réidir buchas na gatainine an noran ar fád a dibir ar an nachlár seo le chuid mhaith blianta. Ar aus, agus dar nóid cumá leis an iireann sin, thug glór daoine agus eagraíochtaí eile takeíocht an tionscail óilmhór seo freisin. Og an doubt leis an bí an críoran an sin ach an doubt thug man hampla na ranna stéit an rinn ó dheas rin na Gaeltachta agus an rinn pobl ó Huaigh an cóaracht Huaigh chas nó bord ar fád le fiche bliain an nuas a hain an táhacht leis an nóbar thuist an targad ar fáil agus na hachcuiní ar fáid na caiisiolí a bhéir oras na Gaeilge le fiche bliain maid a díhhairtín líam múil vichil agus seosamach donatha agus na cótaí ar fád le fiche bliain agus an rudí éman ó Haragain agus ar dearú na príomhhaidhmeannaí sin ó cuine vis linní smoile sin revision bí ferdí Macanalaí agus an chead príomhhaidhmeanna buan seosamach donatha a Jimmy Wynn cead a blianachhain. Mora imach Jo agus an fandem ú síal a lugain an dearú seachtaine seo ngáileh a mór na tré, béh ceáil agus crack agus cóhaidir agus ceáil seanúis in seo mór na tré, agus bhéh Jo an doubt a leir an líní, agus na hebh brádúil mór na tré ag seolú nachlare ag brandú mar chuan na Gaillimhe agus ar bháilin dirín, mar sin mar a bhhailín go méid se a seo le brádúil dúidig agus cóhairte has le gatainine. Gur mí maithagat a fóil agus tásúlagam go mbeidh lá eile goin an cilóra a dhéanamh mar is ceart. Agus inis cloisiimiid ó Seán ó Quinn phríomhfheidhmeannach ar Iris na Gaeilge. Gur maigad chéad agus is dóigh gur bhhaid lomsa dalta na caithealaíonn sin má bhuithe sa bhórt fásta an noran a bhí plé leis an nachlár Patrick Seasú, Jo Cormac agus an áithe Cathal ribh sin. A lena caiisisin baile maithint a bhórt fásta don na daoine le is dóithe a híhrí in áirt na foclóireachta gáil siar na blianta agus a daag dúthraid iontach ógain le foclóir dwaldarí agus foclóir I gcónail in dhé sin. Dúthraid a bhí anan úsadeach ag foran an aclara agus iad ag tóirt faoin títhar iontach seo atá gin Seoladh Oifigiúil. Agus an áithe tá muidir dearcú ar seo mar hús tús
le cuasí foclóireachta a dtaiceal le fábhar sa Gaeilge dá san amach róin. Agus tús cortha hana féin ógaineis leis an olbhain den achlar Gaeilge agus den achlar Gaeilge Béarla a bheits le deanú a seo go cionn blianta. Ítach ar fád a teán gur míle maithagat agus baimiid ag súil le torthaí na dograí uair sin a eáil go luath. Inis I Del ní chorán Leas-Phríomhfheidhmeannach ar Uras na Gaeilge. I Del, tamil fada ann ó tháinig foclóir de bhaldratha amach agus híolthá go bhfuil athrú mór tagthaí ar chórsaí foclóireachta ó hin. Tá cinnte agus tá fiús mór tá chuir chuirsí foclóireachta agus tuirmiachta le fiche bliain anuas. Is gré hUachtarán tá obair Uras na Gaeilge an achtarát, mar dheallar an táhacht a bhain an leithí I go dmhór réimsí dar go dibbre. Cuidín na foinsí foclóireachta linn go gartharmach agus muid ag foilsíodh ag sa láthair éisnead an chóras éidethas, ag forbairt na foilsíodhachta agus lenar sciil ibre agus páirseanta. Ach tá táhacht leis na forbairtí foclóireachta go fád tarmach fásta. Is é seo an chéad mór achlóir pláte Béarla-Gaeilge le seasca bliain anuas, agus tá bunstraid leidir chuir síos inis agus scillan na nua forbartha le go mé muid to tilliú éisne chur ar fáil den chéad bliain eile de caintrí agus de ólamóirí na Gaeilge. I caint ar caintirí na Gaeilge agus fálamóirí an bhfuil an foclóir seo dírithe ar chrámar le. Be cuid mhór úsáidirí éagsúla an, tá sé ríthhabhata go mé foinsí iontaofa teanga ar fáil, go mé teacht ag foilsíothirí uirisi na man creaalta agus fólamóirí na Gaeilge ar Gaeilge comhaimsere. Tá sé fíorthhabhata fásta go mé rochtain ag daltaí scola ag fólamóirí agus múntrí Gaeilge ar Gaeilge bheán na líne seo. Bhí dúlan móra ag múntrí san ama hui hart, hacht ar foinsí iontaofa agus ar phrásaí agus leathanach cainte comhaimsere, go mbeidh le tuirmiacht agus teangar lei a bhaineann le réimsí áirithe. Bhí muid ag brath ar acronéhí a bhád astáta agus ní raibh teacht a gcónaí ar réim teanga a bhí DE nó ar nach nua aimsire a bhí DE. So cuidiú an foclóir Béarla-Gaeilge na múntrí bunscoile agus iarmhanscoilna, le Gael scoilna agus le Gael choláistí agus le pobl umlan na scoilna sin ar fad. Cínta is bralam goil an foclóir seo cosúas chun dáta bhíon Béarla-Gaeilge agus gachar atá bhaid cumála rudí Oifigiúil le fáil is tigain. Agus tá an éiri sin ibre déanta a goibh caithí gur thosaigh obair ar seo blianta fada ó hin. Thosaigh ar náide agus fí an táir am híon a bheith páirteach I dtionsclail an achlara ar fiú tríomh gairid níos mó na déimlíon ó hin. Hatin sé go mórlam a bheith obair le fearna an achlara agus leargas a eil ar an obair himúil atá ar bon acu. Cé gur CD-ROM an sprec a bhíon, dachraí an sprec dúir mar a hanig forbairt ar an technoliacht, agus seolú foclóir.ie a fiche trídeag. Ar náide, bhí dúlan nua an sin acu, foclóir.ie a chuntú ina lugan cláte. Bhí cuid mhór agarthachta le déanú le go mé lugan cláte so leibhsí an mar atá gin inis, cé nach nompra a háart ar do bhála ag gachlá. Cínta ní étá sin dhéanamh. Ach mar sin hain is espras ar lehéid leabhar a bheith I do chhlacha agat, seachas Sibh Idirlín nó apa úsáid. Tá ceart agat. Nuair seolú foclóir.ie hí mé gur gachródaí ar am agam, ach tá dréachtar lei ag buint le leabhar a bheith a leabhar agus é oscailt. Is seo mé ar doscail mé an leabhar ó fuair mé agus fóla mé rud nua gachar. Is cuma mas fólamór nó mas caintear lífathú, be siúd bhag ólas ar fáil a an daine. Luí mé có tócha agus a bhí mé agus an foclóir a eil. A cé sé bhfuil sin ní speisial a ríis an foclóir a eil agus tú thar lár. Go háirithe ag an am dúlanach seo agus cuaí ar huachtar na hÉireann agus ar caintrí Gaeilge ar fud an dóin. Tá go dmhór fólamóirí agus caintrí Gaeilge fud fad na crinne, agus ní bhíon na deis na céarna ag gach daine a gcuid Gaeilge úsáid. Tóirí an foclóir muín daí as an teanga agus as a ghlaachtas teanga híon cumáid. Ní héan láthart nach man am úsáid as an foclóir Béarla-Gaeilge nó foclóir.ie agus tréaslíam na fearna an achlara as an obair seo chur fáil doing. Ar son Uras na Gaeilge, báil am armhaoithas a hUachtarán an achlara. Báil am buoithas ar lei a hUirt agarthóir an achlara chadra go mínan. Leis na hagraí sinsearacha, Seoladh agus Seoladh Oifigiúil, na Bonastréid Chancellor, Cahal Combry agus Cormac Brannach, agus an uair ar fad a bhí ag obair ar an achlar seo ón tús. Tá écht buinte amach ag fearna an achlara agus báil am armhaoithas a chur as an obair ar fad atá deanta acu le leabhléon anuas. Gur míle maithagat I Del agus tá an ceart ar fad agat agus mas féidir lumsa inis bhbhalam a bhuiachas a gabháil libh ar fad ar son na núsádóirí agus na léthirí ile as an sór obair a chuir sibh isteach sa leabhar seo agus an tionscadal trí chéile.
Bíonn gaol anna ghairlinn fad lenar foclóirí agus is sibse a churann fáil na termí agus na focail a úsáidimid lemud hain a churanúil. Bhí an táirm hain a bheith gobar in Oifigiúil Concise an chlóir feadh cúpla bliain freisin agus dabhla mé an éiread sin ó mo chóghlacatha iontacha. Agus fear le a raibh an tág an búla leis agus a bheith obair faoi ná póric ó mianán. Mar aon le foclóir de bháldartha agus foclóir icónal is tracht a cloisfar fasta upchlóir I bhíanán. A fóric, híaltha gúil tú ansásta the Concise English-Irish Dictionary a bheith gló faoi dhearra. Well, is cinnte gur mór an sása de orna nachar an leor acail an deasc an sa dhearú ná is tionscail fad a dúchlanna a bhíon agus chuir se achan an go dtí ar níhil ach fragma de ríchan am gur gur fribh de bhg an bheithpáirte a tionscail mar seo tionscail suntasa a rahra leas na teanga agus is deas an rud an leor bheith nuise mar chlósir leis an tionscail an omlainne. Agus tá lán curtha a gríoch sa tionscail go dtí seo a fóric. Well, tá ná is ábhar mór broadún a ligan san áras a néad a tá chuthgraí ó thosaí an tionscail. Ní híanam go raibh le bí a ra gur deachar a halan is go dé mar bhí cuasaí hartfa 10 mionachan anis tá síú agus app foclóir ponca ír fáil, tá síú agus app teanglan ponca ír fáil agus nis an máil mór a dearú tá an leor ar fáil chomáid. Tá go leor daoine a chreideanna ná foclóir é go dtí go mbinse ar an tealh agus tá sé deasan is an leor eáil mar glí a bhlaí ar an tionscail. Is cinna léirú neithúil atón fásta ar né dibre tá deanta le déit ná dhéblionn déaganas agus ar bhela is léirú fásta ar a bheocht agus ar chomhamsreat na teanga fásta son. Fuair an tionscail go leor takeíochta, ní hamháin in éireann nach thar leabhar freisin. Fuair cinnte agus mar tá luaigh daoine eile bhí fuair mo takeíocht láidir a rithna mnianta ó Word agus ó aimmanas agus ó oran an áras a gáiteine. Bhí cólat IDM sa rank go háirithe na gran take aonanta suntas a thugan nón tús. Agus bhí go leor daoine eile bhí coidilein a dacail an leor héna dacail le dearú agus fáilseú an leor agus tá buíochas mór gáildaí fa sinna ligas an take a thug sa dúin. Ní éadí foclóir chomh mór lei seo a chur gríoch gan fuair an cumasach. Well, ar nó haar éon dram tá buíochas a leiche agus aonad is leiche gáil de orna nachar an léir se dúrat agus stílseat as cumse le rablion dégan nuas agus chud word na daine bhí páirte an sa leor bhí se dom bagna an Thompson lig tar gúlrií tar barsantataí tar ganantí tar gur hiige héna dacha le teanga agus tar dúir mé láidir héna gahan nugan a díirlinn teat ar cóhuiscint agus ar cóhhuile leis an as a bear a hocailin a chur ar fáil do fóbal na teanga agus chomáile sin seall fad a rablion déga bh gobar ar honscail dúchlanna arbí agus is siomí cáireach ar rochamór a tíle a síl go leor de oran an nachlar len linsenach ní hepan misna an námabí ná ní hepan ní chraid an dígris námabí agus is teist bhuain ar a diamantas agus ar a síhar an foclóir seo bheith gláis. Agus mar luigh seán níos luúthe, níl deire curtha leis an plán atá a gcuibh in éon chuirnis. Well, no, ní chun scríbe an foclóir seo bheith gló ar charabí ní nach cloch bhíle an sa toras na an san áisteir a tá róin na dacail le forbert na foclóir sa teangaí agus tá forras na Gaeilge an nuis ag planal fiú láthair le tuair fiú áclóir nua an chéad mhórfhoclóir aon teanga Gaeilge agus cíál córba áclóir i gcónail foclóir mór Gaeilge Béarla. Mar sin tamnig súna bheith sinna fáil gan tamil a bblianta go gur sinna Gaeilge ar cóchéim na teanga ha mór eile dóin a dacail le stála ar foclóireachta agus chuir se bon sláán fi úsáid agus fi chumasú agus fi ólam na teanga an sa taithí. Ach híon le aniuan was a tucin lá mara an am héin agus ar an dá len tam danne go ddíra agsúil go mhaí pob na teanga go mhaí siad úsáid agus tarbheith agus pléisiir as an leor agus le chuide be mu arásí an coppla bliain na foclóir réile. Tá mé cinnte go muí siad ansult as an leir seo agus míle buchas leta a fóric. Fágamid slán le pól seán agus I del inis ach póric a fanní tosa lom le hol agus tuci mé rascút I gceann tamil. Chuir mar gléach amach ar Twitter agus Facebook ag léir ceistena ditse agus níor ligú siasmuid. Tháinig glór ceistena isteach agus pléhí mé leat iad sin níos déine. Agus inis go roinnt fí seán deabhéine a tháinig cuaing ó fudfad na tíre seo agus thar. Seo a gcuibh an tulamh Kevin Scannell a cheol teachtar cuaing ó Missouri sa Stát Aontaithe, cumá leis an údar agus creaaltóir Manachan Magán agus hUachtarán na hÉireann mórda bheith gile íosa. Díomh chairde, Kevin Scannell an seo.
Bhfuil go háirde sa chrí dhéanamh le fear an foclóir nua Béarla-Gaeilge agus an obair iontach at the déanta acu. Is mór an tathhrú at the tagí ar chuirsaí foclóireachta le chéad bliain anuas ó foilsíodh foclóir do bháildartha sa bliain chéad agus ní. In áit slipan na pop air agus stór focail an oclóirí héin tá bunach ar sonraí agan an sin bhfuil na milliún focail agus curcaige ólaíochta bunathe ar hamplaí an monachar. Tá mé plé le foclóirí éagsúla I deangacha éagsúla le fiche bliain anuas. Sé behuardam gur bé seo an foclóir dátheangach is fearr in éon bhionteanga faoi láthair. Agus ceann na foclóirí is fearr atá an lánstad. Ach an teachtas mó a déanta agin ná an talamh technoliaachta a réiteach na foclóirí Gaeilge Béarla, Gaeilge agus fiú gach foclóir Gaeilge a cheochaí amach sa todhchaí. Táid go léir ag súil go mór leis an chéad éacht eile gur amagi. Tá irid sin ama caite gomsa tompa I foclóir dnín ó dónal do bháildartha ach tá ligaí agus barnaí iontu go léir. Anis buchas le saothar nua Pádraig ó Minoin tá réimse nua focail I gcuin go léir. Le héadí suasóg a iopaí. Nis bhí suasánach agam, which is a shaggy mop-headed person. Ach tá meach shaggy mop-headed iopaí agam. Níor higas gur suasánach a bhí a bheith a gceist. No cad bhí pedicure cos waise. Tá seoidine sa tanga seo go bhfuil a gcuin. Tá sé sin léir ólas a gcuin. Ach anis buchas a sin foclóir seo tá sé bhag níos fusa tacht na focail íomhna seo. Is saothar úntacha seo agus tréslíam leis. Tá taithínam léanta agam ar foclóir.ie agus ar a chuithulacht mar ais electrónach ach tá mé cinseannach mé héana bháin a hílan go bhfuil sasamh ar lethe buint le leor a bheithe de lábhaige. Sa leor seo tá 1800 leathanach iad brac le tarmaíocht, le gramadach, le sibhras agus saothulacht agus le breis agus 3,000 ceann ocail écht foilsíodh gan dát. Tá mé cinse go mé rathairt mhór ar sa bhaile agus a géan mar a bheith a deachs agin héin. Tres le an saothróir le foras na Gaeilge leis an gúm agus go hairithe le Pádraig ó Minoin agus foran an oclóra gur a fad a buan sibh agus gur míle maithe gibh. Anis gan helamhuile an seoladh féin. Tá riméid orm hUachtarán na hÉireann Micheál D Oifigiúil a chur ibhar láthair ar an ócáid starúil seo. A gcuine úsle a cáirte. Is cúis áthaisteam na bheith páirteach san ócáid hábhacach seo, agus muid bailile chun an foclóir nua Béarla-Gaeilge clóite a sheol go Oifigiúil. Gan buchas le seánna chuin, príomhfheidhmeannach oras na Gaeilge as an cuire a thugse am bheith páirteach. Céineach bhfuil sé ar gomas a bheith bailile san áit céine chun an gáisce seo ceiliúra. Tá deisegin inniu mar chuid d'ireachtas na Samhna ar nehananta sa thuairt go peibli agus go fíorúil de gach aine bhí páirteach san altógra hÉireann seo, altógra a thosaigh sa bhliain 2000. Breis agus 7 mbliana hin bailí mar le céile sa Gallery náisiúnta chun an leagan digiteach den oclóir sheol, foclóir.ie. Is cuimhin lom smaoine bheith an am san gur maithan cinenne a bhí an, torí an obair a bhí déanta go dtí sin a chur ar fáil don phobal mhór, agus a bhí sé ag saothar I dro an foclóir digiteach féin a chríoch nó, agus an leagan crú a chur a gló. Breis agus 3 bliain a dail siag foclóir do bháildartha, tá an lán is tacha go bhfuil foclóir Béarla-Gaeilge nua clóite có aimseartha ar an saoil. Mollim sibh iliog. Tá buchas agus meas na tíre tiltte ag an bhuireann mór a thug faoin obair I thábhachtach seo le 5 bliana nuas. Fistiúra príomh-eagarthóir, Pádraig ó Minoin, agus eagarthóirí Sinsreacha Joe Lowry agus Joseph Morocco. Thug siad aig ar an iliomad dúrlan foclóir nó álach in úsáideithe a chur le céille, sa ré digiteach ina maramid. Gan dát ar bé saothar mór fad a dúrlánach foclóir a chur I dála céille. Tuige míid freisin gur fíorann scéile ach colua agus a fáil síotar foclóir. Tosnín sé ag dala níos, ag gairí a státa, ag scara dígar ní ón dátheanga bheo,
agus conas a látar agus a scrítar iad. Mar a nehan íon sibse a hag faoin tógra seo, agus mar a dehan Tomás de Wilder féin, da had blian ó hen, agus ag mala legan nuad an foclóir ag tús na hochtáide. Teastín nu a honrú rialta a léhéad I góra le hethrathe sa Saol Mór, stór focail an Béarla agus orbert na Gaeilge féin. Mar as óldíomh cumá, beidir tá Biblia fáil dá agah mar hUachtarán agus tugann sé sása faoi lid gom, an legan clóitse seo a bheith lábhacham, agus mé gobar a ráráid agus ráta sí éasúile. Tres líam leis na clódóirí PP Print Solutions agus Graphica Veneta as láhuir ála na ailseo. É sin ráite, tegin go bhfuil lúg faoi le ag buint le foclóir.ie san ní sin na maraméid, an gédal sios an síomh agus an appar fáil séir an éisce, gné I rúnach agus den láthach den corcuige a bhain leis an tógra. An dara rud, ná go bhfuil siad inúsáitethe, agus is léir go bhfuil siad máilteach le 2 mhilliún go léit duine an núsáid in aig na bliana. Ac an rud is súnta sí, béidir ná go mé sé I bhfad níos fosta a bhreithinú leanúnach a dhéanamh an foclóir. Ag cuir leis agus ag déanamh áirithe cuí blian in ag bliana. An cuí sin beag an foclóir ag fás agus a garú leis an méarla agus leis an Gaeilge, mar an úsátar iad. É sin deanta déad fi agráin nua den foclóir choiríthe a ailse go rialta, dúine atá cotóga leis an focail clóite. Agus muid a cilúra tora úrnéireachta is fiú focail buice se rá iniu madar leis an séhir a déanach salar hosig sibh an eistar seo 5 blian ó hen. Tá míid fós ag buin tarafa as magnum opus Tomás de Wilderthe, agus tá míid fós go mór faoi cuminn aige. Bhain pásanta, tá má chumáis Pádraig de Wilderthe, mar carad am héin, agus córlord am héin, agus don áras cuasa Gaeilge, agus Jenny me an deis seo a hapó má bhuicas a chorinúl, don ahar agus an mach. Cé garbé se an céad foclóir mór náisiúnta Béarla-Gaeilge ó 1959. Caithfar am meabhrú gur tugad céim suntasach chun cín a réimsin a foclóireachta ina dhéag le foclóir Gaeilge Béarla I gcónal sa bhliain 1977. Ba aim an foclóir sin ná an chuid bu cutisiúnta de stórácail na nua Gaeilge a thuirt le céilge agus sanmhanú I méarla a choláthar dóibh. Tugad tús áitead an teanga beo. De héir méid nuaisiach agus cuimseach foclíocht sa litríocht na nua Gaeilge. Arim go bhfuil an corcuige céine tógas a foclóir seo. Le béim faoi le an dá theanga mar úsátaríad agus mollim é dá bhar. Tar a táisteach ach tábhachtach dar ná a ascrín go dtíreach as an siúsca de áirithe seo, ná go bhfuil foclóir de Wilderthe agus foclóir I gcónal a réin fáil in is bhuirim in cuartathe an idirlíon in is, agus is ionta chun rud é sin. Tá sé thar bheith tábhacha dúin mar hir go éirí libh an tógra seo chu a críc. Go háirithe bhíneise cé có critical atá le héad dáis don phobal I gcuiteanna. Idir fála mór I Gaeilge, caintóirí líofa, bhúntóirí, bhicléin, aistrthóirí, an Airleán feibli agus loch na meán. Tug an foclóir mór náisiúnta, státas agus gradamar le don teanga I measc a pobil féin. I gás na hÉireann, tá tábhacht bhreise I gceist tuiscin Gaeilge a bheith mar theanga bhionlaigh a tá faoi hir rú ag ceanna na mór theangacha an domhan. Dar nói, tá achfuin an foclóir nua níos luachfar a fós I bhíneise mór orbertí teanga le blianta beag a nús. Aríonn seo, státas na Gaeilge mar theanga Oifigiúil Oibre san Eorop na dúlga sé hitan ar agris paibli faoi ach na deangacha Oifigiúla. Agus nóis brúcanna hábhachta an dál rialtais mada le corcun cín na deangan sa tír seo. Mar ocail square, bhhailm cógádacha a dhéanamh le foras na Gaeilge, leis an dá rialtas an Ilion seo a thug tacaíocht dóibh an tógra seo a chur a críc. Leis an bhuireann
éireann foclóireachta agus le gach duine eile raibh lámh nó páirteachas sa tionscadal éachtaach seo. Ca mé buchas le a gáháil, lo siúd a thiománán tionscadal seo lá in ní lé, th scór bliana. Siad sin na banisteúir tionscadal Cathal Conmhrí agus Cormac Breanach agus agarthóir an chlóra Pádraig go Mínáin. Tá écht déanta agah, tres líam libh agus mollim sibh. Cuireann fáilte mhór raibh an foclóir nua Béarla-Gaeilge atá inis cortha gló, faoin se luachfar atá car ar fáil, do phobal na Gaeilge cibé áta na bhuileadar, agus fógríman isis go bhfuil an foclóir seo seolta go hoifigiúil, bearbeannacht agus go déisibh sláán. Agus inis tá an Concise English-Irish Dictionary seolta go hoifigiúil. Ar muochas len ar hUachtarán Micheál D ó hUigínn as 8 bhelinn ar an lá mór starúil seo. Agus nach mór an onordúing duine le Gaeilge có sever len ar hUachtarán a bhelinn leis an leabhar seo a cheoladh go hoifigiúil inniu. Tá tábhacht leis an foclóir seo do lucht leabhartha léithúil na teanga cumá le fáilmóirí, mar a léiríonn na tachtarachtaí seo a leanas a formar ó réaltaí na meán, Ciara Ní É, Radio na Gaeltachta, Cailín na Gí, TG Cahar, agus an léach é hain Micheál ó Muircheartaí. Ar dús, chuir ceistir an Gaeltóir Ciara Ní É, cén fá a bhfuil sé tábhachtach caint bheo na Gaeltachta a chlúdach I foclóirí. Cuid an caint bheo na Gaeltachta blas agus dá agus fuaimint le hÉireann ó chlóir Gaelne. Tá táchtar le fritil le fáíocht agus le dulcainte na Gaeltachta. Tuis go bnéan tobar go gahamíad bheits doch a tarachas de hir agus a teasca I gcónaí. Caimíad ardáin agus cosint a thuirt don ngéil an bheo a hánsas a Gaeltacht, cosint don nghaois, don saocht, don sebris, don rud sainiúil a haghain an sas a Gaeltacht. Can a héh sin I dhéanamh, well, femar a dúirt an tódar agus cnéad a chaile Róm, Tomás a fotó cnéide, ní lena mílseacht, ní lena dílseacht, ní lena háileacht ná lena cáileacht. Ní déobh go bhfuil si chomilis le mill ná chonádóra leis níos go réad ná leis a bhíar a fás. Can a héh caint bheo na Gaeltachta? Tuis gur linn héine. Caim mar ré go mar bís goil foclóir úr muchin sin inis tá sé seasca bliain ó tháinig do bháil drí amá agus teiscim ghfuil dulchain cén mór mílte genta ó híomh na technoliacht, ólaíocht agus scaci réad an tíl agus marm leisin tá go leor foclí úr fásta agus idir fád na fáil snachlar seo. Mar a gannne mar a vín sa gobar leis a Gaeilge, go lethúil agus sna main, buim an is a go jo as nachlar, bu magóí cuairtú foclí úra agus balúra le radí ré agus le curla a stór focail agus severis cainte mar sin. Bes a seo mar bhí blogam sa ag loch léin agus gat aniuil sim acu sa teanga. So gennym cuairdeas ó crí le puidir go mínain agus fáras na Gaeilge a lach a tam seo ar fád a chur le lecheile nach ionta an ruda agus caiim mar réin ar fuama agus hánig má gur Concise na golta a bhí scrífin seo gur má gaí mar nílí golta ban achlar seo agus tim cin si go mé se ar seath na tí rihhád is seod úsaide luachar í. Tá sé gom, os fúr góir amach an foclóir is déana í tháinig amach. Tá rain bha foclóirí é Seoladh na Gaeilge, agus is maithanaíad go léir, seo hen ceannas déana í. Agus tá seanach lán, man bhfuil gotach pocán gáir bí a lár an éananig. Ná, is pocán mór é seo tá sé trá. Bíoch sé lár an éananig, feiceach daine, agus bídí sé caint mar eallar agus a hól tóiríoch tíopal chun focla Béarla a thrú go Gaeilge. Is úntaach é ina measc, go nairí leis agus le gachtainna go méid cóipdethe go agus go méid siad a féchann isteach bear. Sláánna go léir agus go nairí le bharís. Agus táid a fálam I gcónaí ó bhíhall a chuir a hartig, seanachil nua domsa an ceann ortha sin. Inis cúpla físeán eile, deachaí an uair seo ón aire meán turasóireachta Alíonn, Cultúir, Sport agus Gaeltachta Catherine Martin, agus ón aire Stát Gaeltachta agus Sport Jack Chambers cumá leis an bhirseoir aitheanta Dara Ó Briain. Tréis líam na Micheál ó chlóireachta Oras na Gaeilge agus a gcuid ibre I dúirt chun críthe an chéad mhórfhoclóir Béarla-Gaeilge san Stát ó 1959. Tá an foclóir nua, foclóir I bhíonán, ag réir a réachtanas phobal na teanga san 21 haois, idir caintóirí lífa agus eolamóirí in hÉireann agus Harlár. Céim mhór eile chun cinnis a é don Gaeilge fáilte foclóir Béarla-Gaeilge den gaiad an seo.
Áis iontach is seo, mar aon le appan ó glóra agus an suíomh iontach idir líne. Áisna a bheith chun leasa mórán, idir eolamoirí na teanga, sibse atá ag obair leis an Gaeilge, aistritheoir agus atseangarí, agus sibse scríbhnóirí cruthacha is fili, a bhín ag séhrú na bhocail. A rís, cógáirdeachas leis an fhíorann a bhí taobh thiar den éacht ibre seo. Gach ra bhar séhir. Comhórdas le forann oras na Gaeilge as an éit atá buinte amach acu le foilsíodh foclóir Béarla I bhíonán. Tá mas ag marachtáil I ré dúchlánach dúin go léir, mar sin féin tá éirithe libh an foclóir seo a thabhairt go gceann scríbe. At nítar an Gaeilge mar bhionteanga agus is iontach é go bhfuil cuasaí folclóireachta na Gaeilge forbartha ag na leibhéal ard seo ag go bhfuil sé a bhuíochas le forann an orais. As iontach é an foclóir nua don chóras oideachas agus do deimhin don stát chóras I gcuiteanna agus sinna mun na teanga chur chun cín agus a urbairt agus a úsáid in ár gcuidibar ó lá go lá, mullam an deabhar. Balla dhéarmhas mise dara ó briain agus tam sé just an seach an rá. Go gorgeous le first na Gaeilge a sucht an sór iireachtar seo. The new Concise English-Irish Dictionary. Not very concise, to be honest. It's 1,700 pages. Bhí Seanna Uachtarán. We all knew it, a book called The Bháldartha and Title Vier, and that was a book we had for many years. Agus bhí Seanna, you know, scolártíntacha bhí an, wonderful scholarship, ach bhí she be going doríire, a bit serious and a bit judgmental on shows and shoes. Bhí go brahúnas on, a mass na leathanach and sin. It was time for something new. It was time for them to reflect that the Irish language is a modern, living language. Gachanga, bio, ko amshaha e. And I looked up that last word a few moments ago. I looked up a lot of things. Just tell me about on pleasure us in Irish. This is a fun book to have, right? Partly because it reflects how modern the language has become. So you want to know what Podchrailtor is a podcaster, or purgoids is laxative. These were words that were not in the Bháldartha, and they are in this dictionary here, right? But even if not just for enjoying that stuff, dumsa, you know, ní aimse go leor clachtar mo chud Gaeilge agus airn se begáin in mergach agus just gach leathanach tá focail nua tá mé baint antána was focail nach tá ráitigam le blianta suíomhnachs trumlach spragúil nóirech. It's a beautiful language, lads. It's teanga ólingi, and it's just a pleasure to have this book as testament to that. So cogorgeachas ar sin. Oh, and also well done. I just noticed that you have the Irish for the capital of Burkina Faso, which is Ouagadougou. Agus tá Gaeilge ar Ouagadougou instantly. You should look it up. Actually, it's a very impressive piece of translation. Very nice. Listen, tell me about an pleasure us in the Irish cogorgeachas a gachtainna be páirteach in some project or fáte. Project. I looked it up. Excellent. So much to look up. All right. Slán agus cogorgeachas. Iontach clostal ó chuileoine a cheol teachtarachtaí de bhéin acuin agus ba neart eile le fecail ar na meán hóisialta na seachtaí atá macróin. Agus inis tá ag súil go mór leis an bléis seo le príomh-agurthóir the Concise English-Irish Dictionary Póraic ó Mianán é hain. A fóraic bhí tú a gcónaí róga nóthach le listí focail agus cruinnithe san ifig, agus níor tú an mo chun creisteanna ar fad a ragart ach tá tú lum inis bio ar an líne. Agus is léir nach mise a bháin atá fisreach faoi seo mar tháinig go leor ceistena isteach ar na meán hóisialta. Agus tasóid méid le ceanndóibh. Ceist le Julianne de Brún. Cá ád a thóg sé an foclóir nua seo a scríobh? Well, hasí an obair ar an nachar a gatainna timpeall Gaibhliain Déagahan, ach bhí omlan an ábhar ar líne, bhí sin ar líne in sa bhíon Gaibhliail sa 60 agus gata timpeall Gaibhliain go léithéir na sin an tábhar ar líne a chur a rucht leor sa sin ábhar réanú le fágar le lár agus cuasaí formadíthe agus sin na céimeann a bhaine le fáilsiú mar sin a daca leis an leor héan per se timpeall Gaibhliain go léith. Sin fáilir go leor. Agus céin fá leagin clóite tréis na hibre sin ar fád agus an siomh a bheith goibh hena féin. Well, sin ceist an bhaith ná an réire tá cuasaí foclóirta le timpeall 20 bliain a tháinig an ré heicneolaíoch an cin. Tá cuasaí foclóirta bogu ón leor go dtí na leaganathe digite, leaganathe ar líne nó appanna agus ruí mar sin. Agus chamáile sin bhí sé cinál mí nádartha ó hiú na foclóirí a bheith a géirí leoríanna na choranta as ar fáil na bháil was na féimeann a cuairdaí tar líne, feint a cód fuama, feint a cód gramadaí, feint a gach iontráil an sa leor. Bhí bualann go méidir go mó eispiris
tearc optima ag na húsaideoirí daoine bheith cleachtaí leis an leagan ar líne. Ach as a chuine sin tá go leor daoine tá íseach mar go príomha nach bhfuil comporda agus was an orlaisí na gléasan na garis electronatha mar sin bhreathmid gur gá freastal ar líne ar bhaile an leor a bhacu. Chamáile sin is deas an rud an leor a eáil was a current mar dúman is léirú nehúil ar méid ibre a bhí a gceist a bhíón agus chamáile sin tá rint eachtas a tír nach bhfuil clúd a ceart lehanamán de acu mar sin bhí coppla cúisegan le tóirtí leor agus an cin bhó na go bhreathmid go méo éilihar ó hálí nachra foclóir mar seoir fáil le seasca bliain. Agus buchas a dia tá sé gin ar fad ar sealfanna inis agus ar de heal féin taobh hirdíad fecum. So ceist eile is dócha lá. Lagin rud éigean ar líne iompú ina leabhar ar tharla sé sin riamh hana. Well, ma derma téin ar bhhaile neosan an ceanródaíocht na cúlródaíocht atá sé mar chur thuigean ma derm le blianta is an balla heile tá cúsaí foclóir a gáil. Agus chrothir sé cinál dúchlein ar leitún mar oran ná an rud atá líne ní léon teorann spláisiún is féidir ar intralatha, is féidir ar samplaí, is féidir an tábhar chur láthair ar bhhalatha tá Inta asúil ar líne ach nachbeil a heú sin ach lecha numar go spláis. Mar sin bhí ar an timppla tríon den áhar, bhil idir tríon agus leathan áhar a ranú le fágal ar lár, agus be sinna chud be bhhasan ná deirte gur geall leis an íochtú a ghearcaí héana agus is geall a gath agathir gathile iontráil den dhéana sé héin. Mar sin bhí sé deachar ar an bhil agus was iontráilethe agal ar lár tríon acu mar tríon bhil ar líne. Agus na dhé sin began dún samplaí ná brianna agus fiú freisaí agal ar lár, mar sin was it bhíon pan dearga was it a bhartú go rabba thugan na coppla bliain anuas. Agus mar sin héin agus tú tréis rudí agal ar lár is leabhar mór tartúil é seo agus fecim go leor cainte ar na meán hóisialta agus na físeán deabhéin a bhiú daoine chur ceiste faoin bhucail concise sa tidal an bhéadtá é sin a bhíú beagání. Well, is léirgóil tá go leor daoine raga béan an concise is mó star na concise ach an deachad a bheogan nuair bhí omlan a bhfuil ar líne na bhí sin réogan den neanhí gachhfuil ar líne a chur a gló an sa rucht an a bhfuil ar líne go mó breis is ceir a bhí a leathanach a gceist mar sin bhfuil gá amlúir sa leor agus tá leor trom agus tarteach go leor mar tá ach do mó gá bhríca mar sin le hompar hartagad mar sin began dún a lean cinna leasa híana a dacha le formáid agus ruí mar sin agus bhreathmid na má daine a compráide idir an leor agus an leagan ar líne gur gáún míú an a thuirte cén fá a bhfuil suas le leathan áhar ar lár sa leor agus an bailthe béasca sin na dhéanaar ná an focail concise a chur an sa teideal agus tuigí daine nach foclóir omlan atón gur leagan den díirthe ón leagan ar líne atón. Okay, well, míonn sé sin cuasaí chuidhá gur míle maith an sa bhoclóir seo cé gur leagan concise an bhfuil na conimintí ar fád ar cócéim. Well, sin an cundan is brecan í bheogan ón tús na gan neanthmas iirecht príú leagan gath mór chanana a chlúda. In daine chu ceistena go cén fá bhfuil leagan X nó Y ar lár an san lochlár. Well, ní cuaram de ochlár Béarla-Gaeilge gath leagan sa Gaeilge chur láthair. sé príú chuúm focail mar sin na bailthe thuirt an rudaigh an rá a bhí mar bhain frontable agan an tús cúdathe dhéanamh ar na canantí a dheos a thocailin agus thu amsar hat na teanga a léirú agus ar an bhain sin rinne chud mhór an áhar a aistru ó bheor cantirí ó na canantí difriúla bhí aistru ó bheor seachas bheith díire he cópal amachchas focail bhíon revision. Agus is cuihanlam ó bheith ag obair san ifig go raibh corpus olbhar, bhailligh sibh corpus le caint comhaimsire a chur le chéile. An féad leat leabhar beagáín faoi sin? Well, a rís le buntáistí na technoliaachta tá na focairí a gáin ar fud an dóin tá siad a darint tá siad a mnú ar cinál anilí statistúil ar cadíad na focail is minice a néon go bhí cén teanga a gceist. Agus a gas soganne is corpus allmhór Béarla a bhí mar 1 áhar Béarla fád bhí 1.7 billion focail Béarlón agus na riochlair an an sinna scago má agus ga focail a chur an Nord Miniciat am hampla nó cadíad na brianna nó cadíad na frásaí nó na caracante a bheithainice agus is ar an món sinna a dhéanta rá idir déta an éonachlar ceú ar líne ná sa leor. Nes a gas na Gaeilge ní corpus hamórsin ar fáilún agus bhí ag bratha bhád níos mó ar chinál ar instin
hiiscint na gantiúí a bhí ag gasistú agus món agarráta go dtí tá bhéal daoine insa réalta go dtí tá beán teangas le aniuan agus thugmuid túsáte don leagan a bhí beá th leagan a bitir a bhéal a bhansí ribh seo foclóir ribh seo. Se agus tá sé anhá foclóir mar sin atá ag léirú caint bheo na níine úsáidan an tanga. Agus tá go leor réimeanna cainte le feiceáil san oclóir freisin. Tá bhil tá suntas na bag nó a thuirt sin chamáid. Na foclóirí bhí an ribh seo má hampla foclóirí gcóna agus foclóir do bháildraí. Bhí den nósan san amsin gur fáilte hain acadúla ard réime seis cumada ó hUachtarán sin mar bhí na foclóirí a gáiteine a th ná ar fud an dóin le trochan a daithir bliain tá na foclóirí na bhhaid níos daonlaí léironn siad na teangatha mar atá siad mar tá siad á lóirt agus léironn siad omlan spectrum omlan úsáid na teanga agus déanann siad iad riar ar gach chud den phobal na teangatha sin. Mar sin bhreath me duine gur gá an rud cíarna a dhéanamh a dach le foclóir suganna agus gan cíál gan a bheith badaí fao go déobh was tí, mar tá daoine ag láirg na bhacail agus mar tá fianna sugan gur seánna focail atá láirg bháil bhí na focail sin na curs an láclair agus tá gahar is tí idir bhíon agus garú idir ormálta agus neormálta. Agus rud eile a bhí le feiceáil san foclóir eile dúirtú greibh siad cumádach ach orintanta bhí cinál fealsúnachta eile le feiceáil is an tú sin beidir greibh siad daon ar bhaná sin rud a chuirtar le foclóirí ar le. An nearna siobste iireacht le héad a cheachchan san oclóir seo. Is cinnte gur rudí mar sin níomhhain a gas fergus mrá a fiú a gas cinnethe nó a gas acmí difriúlas atóthaí rimid iireacht a dhéanana go cartham na féine go léirú cartham agus go was na mraithú éon acma go leithil na go mí léirú igen a thuirtearthú agus bhí sin mar chud an tror stíle go mé méid cíar na sampla le é agus méid le í agus a réir sin agus nach mé mas gafa le cinna stereotypí dacha le mar hampla garamathe agus rudí mar sin gnéanamas iireacht a bheith ha cóamsere agus a détaí agus an dóna léirú mar táfií láthair. Agus stocha ag an deire inis táis gom gomín daoine gcóí a chur ceist ort cén focail nó cén ceannachail is fearr leatsa ach ón méid cainte atá déanta a go beidir gohfuil tú a géirí leir faoin na cín is measa na cín is dacra a chur le chéile. Well, rís is geall a ga hagathir gacha le iontráil an sé a sí agus was a tu lig cóhanan ar an bhla sin. Sílim an rud a spéis le dacha le foclóirí tá lean focail an éon oclóir a tá másar éasca dhéanar an lachanna was a rint nóméid fiúháin an nuirí siimplí ar fád. Ach tá iontráil heile má hampla chud na iontráil a smó an oclóir le hétí go nó give nó get. Agus ní hegan daoine an námna ghfuil na iontráil sin asú héin go háirí ar líne tá siad cumrithe an sa leabhar a fiúin sin tá siad tarta. An na leagan ar líne tá siad níos mó na mintráta óscoile. Was tána mílte focail daoine iontráil amháin, agus go minic tá sé deachar iireacht a dhéanamh an iontráilach ar láthair ar bhealach go mé duine an ná teacht ar an álas tá utha gan bheith scroláil a fiú coppla méidir, agus sin an námnaí an dúchan is mó chunas is féidir iontráil hontasá a chur láthair ar bhealach gur féidir leis an núsaideoir teacht ar an álas go dtíar ag tastal utha. Well, solas scuilí mé wet leatanis an bhfuil éon scéal nó aon rud eile ar bhailata ará. Faoin bhoclóir seo, bhí catú hábhlín dé go gobar air, cai gur álam tú chuid mhór. Well, sílim go rólam gatainine gan was a chuid mhór a was a bhí nírón an dúró taithí ag an noran a bhí me atáise bhí agus bhí lean fin seanscadal bhí go leor céimena ar bhegan dún héin ebre amach go dtíar mar thuirmas fuatha agus go dtíana réití a debró dúine. Ach is cinnte was mar luama níos luithe was a tá lean pásantátaí láidir agus tá daoine was a tá canantí agus tá chorthaige teanga agus a somaí crenú teasaí agus a somaí uair a bhí tablaí a múla bhil beidir hanga fysiiciúil a cinnte was a daoine gurí tóca fiú rudaí an námnaí demo agrathirí a ruthar éonar agus Johan Mahané seaachna gro airhaigh an absolóide nó deanta. A beidir an rud is begranar ar bhla hálas ag fíor hús an tionscoil nar bhí me géire leis an cholacht as an bhratan bhí ag sálathair náhar Béarla. Ná tá an Béarla ar fud an dóin rinte an a rá chatagóir tá Béarla Mherica agus Béarla na Bratainine
agus ní rudabí bechénta na mé muiste sásta go mé Béarla an Béarla mar lóirte an éireann go mu stífií Béarla na Bretainne. Agus ben córéite ha bhúgann sé déir ggóil omlan an áhar an sa charpas Béarla. Marca a faoi Béarla-Gaeilge agus Béarla nach Béarla-Gaeilge. sin an córéite ha bear mar sin bhí ón tús ar fad began dún cinál ar lereg héine agan agus a legan síos per principal gur foclóir a bhfuil lomithe go homlan an éireann ó níomhhaine hiú na Gaeilge ná a ho hiú úsad an Béarla chamáid. Ítach ar fád a fóric, agus mu ag fechan chun tosaigh luí sibh go mbeidh tugraí uaire ar bun an foclóir Gaeilge agus an foclóir Gaeilge Béarla agus an mbeidh ról lorna go gutsa na tugraí sin? Well, tá me se fástathe ar chunra buanna is le chuidú déad an bé deall a tóir fuúcha an réober a siúil hána hen an dúthra a legan agus a sulúgan a rina bína se hagan go mé de tóirfií arciat agus a tóirfií one ceart fémúil a hort fin da opper sin agus iad dhéanú cóhrábhar lena chéile. Mar sin le chuidú dé sláán a bheismuid be mo dongi an coppla bliain eile. So by 3 mhórfhoclóir faoi de Chris a got leúna dé. mé nábal ag an trúra go bhil tefaid le chuidú dé. Go hinntaach ar fad. Well gur mí maithe go fóric as bhelinn nniu agus as leirt lomsa. Slán inis. Gana bhaid. Meabhrúcháin inis a chuirde gur féidir leat agus cara leat cóp den uclóir nua a bhuachan, níl a déanamh ach de cara a clébáil i dachtarach híos faoin bhí seán seo agus an hasclib foclóir a chur leis. Buchas le chuilehhaine a bhí páirteach sa phlé inniu, agus gach duine a bhí linn ar Facebook an Irish, Facebook an Oireachtas agus YouTube freisin. Is mór an trúa nach bhfuil de céile in ngáileamh ag Oireachtas na Samhna ach leúna dé ba lá eile ag an buireach le cilóra ceart a dhéanamh. Tá the Concise English-Irish Dictionary ar fáil a níis sna siopaí agus tá aithne gom ar golóir daoine a bhaid achar ar an lista do iadaí na nollaig. Fágamid sibh leis an bhí seán iontach seo a chur le céile go speisialta don ócáid seo. Slán inis.